Non het alam abang lalo, karlitang Dipendra Phangcho. Alangliphan police atum arrest et le, police atum arideng dovoi aphi, koson pensi apran padam longjuilo, Moriam Rongpipi pen danglok, itum penang an lapuson bang akhei nangkechedek nangkelo itum chechak nang. Te lahelo ma tu ilitum akhei monsam ke, pini arni ta bang akeng bang arun si itum dodun ber nanglang ma, lapen bang nangkechedek along si itum pini arni ta chechak nang ber nanglang ma. Neli men Thari Lijang Habe Ingti, neli APHLC Vothatlangso LAC along AGS, lapen neli rong ke dak Duar Amla lo. Lasi neli kipu kangtung abang lahenlo, ilitum ningduk alam. Non het jong alam kilo, karlitang Dipendra Phangcho alam aputhak. Lasi neli kipu kangtung abang lahenlo. Dipendra Phangcho alangli kopi koson pensi apran kedam nangjui ma, laso aputhak ilitum ahokpet akangsai itum longvek nangji. Jasemet pet alam ki kepho ke Duar Amla constituency along, dak Vothatlangso Reserve Rongphar arong along. Lasi under ke Duar Amla constituency lo. Lasi kopi koson pensi karlitang Dipendra Phangcho alangli apran dam nangjui ma, laso aputhak klardak vaidak pen mate itum ahokpet akangsai kepalong nangji aphan putangke kecheng ke ilitum dak akethe keding, kethe keding pu kethan dam putangke itum ladak do itum kachotoi dun elected person mate EM lo, akehai Prabhat Chandra Taro. Alangli son son si non proper investigation aphan alangli si siding nangkok. Seta pini pen nipho bak, nipho kepleng lo. Nipho kepleng lo, pini arni anta ilitum dak Duar Amla MAC EM akehai Prabhat Chandra Taro pini arni anta lamthe isi avelang. Lapen hadak chongdak chot tuchot inut driver Dipendra Phangcho alangli apiso aso aphan o tekang ruilo. Hadak ahem atum non kecholong lone, kecholongle lone, thang humri damde. Te ilitum kachotoi dun kesung boi, sungdet boi der ahut ilitum kachiki nangji mate Duar Amla along ajat pi pirthe kesung ta ke-face nangji mate problem ke-solve nangji abangke komatlo itum kachotoi dun. Akehai Prabhat Chandra Taro EM alangli henlo apu kethenei lo. Seta isi alangphan ningduk pen kepinrem mimi alam dokoklo. Pini arni anta akehai Prabhat Chandra Taro, karlitang Dipendra Phangcho aputhak alangli kachinine pin ason dojoi. Pini arni anta lamthe isi ningje dopde. Lamthe isi ningjeje lapen lamthe isi chepaklangle. Lapen non hadak karlitang Dipendra Phangcho ahem mate ahem asor alangli pirthe dotik ke ingdat chot chuchot pusi nelitum birta longlo. Seta non alangli apiso aso aphan o tekang rui, o tekang ruilo. Lasi alangli ahem non kecholong lone, kejun longle lone, dak arpu kedo akehai Prabhat Chandra Taro alangli pini arni anta alangli hem humri damde. Humri damde, thang birta en damde. Labangke ningduk mimi alam lo. Lapen ilitum kepahai ke alangliphan ale abitim lo.